Mix Nutrition. Stojí Petr Kováč, který se dnes umístil na krásném druhém místě. Petře, jak se cítíš? Jsem spokojený, cítím se velmi dobře. Spokojený výsledek, určitě porazil má Ukrajinec, který už má velký úspěch za sebou, takže jsem se velmi spokojený, jsem spokojený a nečekal jsem, že skončí výsledek. A já jsem na výsledek v této kategorii na 90 kg. Jak bys to dělal? Jak se pořadíš toto umístění, protože ve té kariéře je to vůbec nejlepší? Tak jsem velmi rád a radím mám za ten největší úspěch na té podstatě. Takže to je taková mezinárodná velká soutěž, jako mám doma to asi všichni. Máš skvělou formu, využiješ tady tu formu do nějakých závodů v budoucnu, v týdnech nebo měsících? Tak. Zároveň je to aj nominačná súťaž na majstrovstvo Európy, takže aj na vedenie nominuje na majstrovstvo Európy, takže to týždňa by sa mal pretekať v Lampe. Čiže aké kategórie by si chcel byť? Tak, to bude kategória 90 kg, alebo to 90 kg, to sa si rozhodne s našimi Španielskou. Měl by si nejaký konkrétny ambice? Tak, je to prvá medzinárodná súťaž, takže si myslím, že to finále bude to. Hrozně populární bylo na webu Výstavců svoje Marianovo vystoupení nebo objemová příprava v Tajsku. Můžeš po mně něco říct? Tak, doporučil bych jsem na super hobby. Tajsko jako také na rekreaci, ale nie tam, kde jsme my byli, třeba tady ten camp, ten Fightlex. Mají super čistá podměna, super posilovňa, super podměnky na všechno. Regenerací, lacná strava, klud, od toho běžné života. Já ti moc gratuluju a ještě bych tě chtěl poprosit o 2-3 pózy pro kameru. Absolutní vítězka pozvány klasik v kategorii bikiny. Deniso, jak se cítíš? Já jsem tento pocit ještě nezažila a musím povedať, že tak, jako jsem se triasla teraz od šťastia, od těch emocí, které na mě přišly, to jsem na to nezažila. Takže pro mě obrovský úspěch, nečekaný, naozaj nečekaný. A tu radost ani nevím vyslovit, naozaj nevím, až mě doplaču. Mozovaný klasik byla nominační soutěž pro mistrovství Evropy. Budeš pokračovat i tam? Určitě ano, mám to v pláně, Evropu určitě absolvujem a potom ještě teda amatérskou olympiu. Takže toto má hrozně nakoplo a teraz si asi verím ještě viac. Ale každopádně verím svoje forme, no a děkuji svým trenérům a všem, kteří mi v tom pomáhají. Pokud si věříš strašně moc, co to znamená, jaký budeš mít ambice? Já už ambice na mezinárodních soutěžích moc nějako se snažím jako keby nebrat běhat, alebo teda ty informace nějak ani nepuštět von. Já jsem ráda, že tu rozhodovali mezinárodní rozhodcovia a ty rozhodovali o mojem absolutním prvenstve, takže to je pro mě naozaj také zadozučinění za tu robotu, kterou jsem na svou robila za poslední roky. Porazila jsi Sabinu Plevákovou, která má ohromné úspěchy. Je tady to i pro tebe o to sladší, že jsi porazila právě tak úspěšnou závodnici? Nedá se to hovorit o sladkosti, jakože je to soutěž a myslím, že Sabina to rovnako takto berie. Takže já hovorím, my máme dobré vzťahy a určitě se k tomu nebudem vyjadrovat jako něco, čo by ma těšilo. Já jsem skoro byla naozaj velmi, velmi překvapená. Já jsem se naozaj viděla na druhém místě. Já jsem na tom druhém místě byla tolikrát, že mi to přijde také, že už jsem se tam viděla, takže to bylo o to emočnější. Vy si vůbec nevěříte, ale já vím, že ty teďka budeš mít zvýšený sebevědomí kvůli obrovskému úspěchu. Někdo se mě zeptal, na čem bikiny závodnice cukrují a jestli si sami vaří, tak jak to je? Aha, víš, no asi každá na něčom jinom. Já jsem, musím se přiznat teraz, já jsem včera zacukrovala špagetami. Ale vyšla mi forma asi ještě lepší jako včera.
Takže možno som sa ukludnila, možno tá cukrovačka súvisí aj s tým, ako sa človek tak psychicky nastaví. A ja som si to dneska chcela užiť a som si to užila a bolo to také naozaj príjemné. S tým výsledkom to už som naozaj nečakala. Takže do Španielska si vezeš italský špagety nebo nejaký tady odsaď? Nie, tak tá klasika je asi tá rýža pre mňa a potom už pred podiom trochu džemu alebo také nejaké sladšie veci, ktoré trochu rýchlejšie nakopnú energiu, ale nejak nešpekulujem, ja idem takú čistú dietu, takže aj v tej cukrovačke sa snažím nešpekulovať veľmi. Tak jo, to je... Včera to bol experiment vlastne, ja som volala môjmu trénerovi v noci, že či si tie špagety môžem dať a on mi to potvrdil, že môžem, takže som to vyskúšala. Ale nejdem to asi opakovať, uvidím. No tak ja ti moc gratuluju, protože porazit Sabinu, vyhrát mozovaný klasik, to je super úspěch, hlavně takhle před Evropou, i co se týče sebevědomí, takže gratuluju. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem všetkým. Dobrý den, u mikrofonu Hanza Kavlír a vedle mě stojí Tomáš Tabačár, vítěz kategorie do 85 kg a v absolutním pořadí čtvrtý. Tomáši, jak se cítíš? Tak momentálně už tam za sebou. Chvála Bohu, sa cítim fajn, ale zo včera na dnes to bolo ťažké, nakoľko som nepil a držal formu do dnes. Čo by bolo cítilné aj na stage, kde som dostával krče, bo tá voda tam chýbala. Ale mám to za sebou, dneska som skončil štvrtý. Myslím si, že v pohode miesto. A nominovaný som na majstrovstvo Európy a to bola najväčšia priorita na tejto súťaži. Na mistrovství Evropy budeš také soutěž v kategorii do 85 kg. Do 85 kg. Jaké budou tvoje ambice? Protože mozolány klasik je úrovní hodně dobrá soutěž a Evropa, možná tam bude lepší konkurence, ale forma byla určitě skvělá, takže si můžeš věřit. Tak je to nevyspytatelné, protože ta Evropa je zase úplně o něčem jinom. Je tam strašně veľa pretekárov, takže samozrejme, chcel by som uspieť čo najlepšie. Určite by som chcel zaviesť domov medailu a pokiaľ dohľadím formu do svojich predstav, tak možno z toho niečo aj bude. Co budeš meniť v príprave? Co podľa tebe nebolo podľa tých predstav, ktoré na súdii? Nebudem meniť absolútne nič. Od zajtra začnem dvojfázovo trénovať, nasadím bielkovinové dni a 3 dní pred stážou začnem sušiť tak ten klasický štandard, ktorý som naučený, dokončím aj do majstrovstiev Európy. Ty si dva nedávna súťažil v klasickej kulturistice, je to tak? Prvý rok som bol váhový kulturista, kde som bol aj na majstrovstve sveta, takisto vo 75-ke a mi chýbal jeden bodík do finále. Nevyšlo to, tak skúšam Európu. Ja si myslím, že tady to je to dobrá volba, takže budu ti přát hodně štěstí, forma byla skvělá. Máš partie, které se můžou hrát úplně každému a když bude forma, tak můžeš tam mít v vysokém sebevědomí. Takže hodně štěstí. Děkujeme pěkně, budu se snažit. Ahoj, u mikrofonu Hanza Kavlír a vedle mě stojí asi nejvíc spokojená žena tady v Žilině, Janka Majerníková. Janko, popiš svoje pocity. Sú neopísateľné poprvé a po druhé sa neskutočne teším, som úplne prekvapená. Vôbec s takýmito ambíciami som sem nešla. Išla som s takou malou dušičkou, nakoľko tá príprava nešla tak, ako som si to predstavovala zo začiatku. Dlho som rozmýšľala, či vôbec na Žilinu nastúpim, pretože nemám tendenciu nastúpiť v zlej forme na pódiu a nechcem sa prezentovať v zlom svetle, takže dlho som uvažovala, že či vôbec teda stíham tú formu, ale nakoniec tu sa úplne, že ja neviem ako prepla, zapla, vypla a dala som to a som skončila na krásnom druhom mieste, čo si neskutočne vážim a cením a som úplne najšťastnejší človek, akože, jak si povedal, žena v tomto meste v Žiline. Možná aj na svete, pretože celý večer si teď smieš po soutěži. Jaký to bylo soutěžit před domácími diváky, profesionální debut, to muselo být hodně krásný, co? Bylo to úplně úžasné a právě proto, aj keď jsem rozmýšlela, či nastupím na ten stage, ale kebyže sem nenastupím, keďže to je v historii prvá pro soutěž na Slovensku, já jsem takisto, v podstatě to byl můj pro debut mezi profičkami, tak by byla asi aj hanba a odo mňa podraz tu na ne nastúpiť, takže predsa som sem došla a nakoniec si zobrala krásnu priečku, ktorej sa ešte raz hovorím, neskutočne teším a bol to nádherný pocit súťažiť na Slovensku prvýkrát ako profesionálka. Ja myslím, že kvôli tomu druhému místu to určite stálo za to.
pochlup se, kam půjdeš na další soutěž, protože to je docela velká soutěž. Ano, takže 17. mája, přesně na moje narozeniny, má čeká New York Pro, čiže v New Yorku soutěž, a potom následně na to 31. mája má čeká ještě v Torontě soutěž, takže ještě teda letím za velkou mláku. Idem si to vyskúšať tam to určitě bude o něčem jinom, ťažšie, tam bude možná ráda, keď se dostane do nějaké 15, ale velmi se na to těším, protože ráda sbírám zkušenosti, ráda bojujem a prostě prekonávám ty svoje méty a hlavně samu sebe chcem vždycky prekonat a být lepšou a lepšou a lepšou, lebo to se stále dá. Když mluvíš o tom zlepšování se, jak se lišila příprava na amatérské závody a na závody profesionálky v bikinách? V podstatě se ani nelišila, skôr mám pocit, že to bylo, myslela jsem si, že to bude jednodušší, že nebude taký nátlak na to, že tá, teda tie nominačné súťaže a to všetko tie zrazy, ale nakoniec to bolo ešte v podstate horšie, lebo bol taký tlak, že je to moja prvá profi súťaž, čakalo sa odo mňa dosť. Chcela som byť lepšia ako na amatérskej scéne. Nevedela som, do čoho idem, pretože profesionálky sú trošička aj iné ako tie amatérky podľa mňa, teda podľa môjho názoru. A čo sa týka mňa, nelíšilo sa. Ja idem stále na, aj keď sa dá, aj na 200%, aj na 300%, a keď to nepustí, tak aj na 500. A makala, akurát tam bola taká stagnácia, že proste to telo ako naozaj štrajkovalo zase. Nakoľko už súťažím 4. rok v kuse, som si nedala vôbec pauzu, stále som išla jar, jeseň, medzi tým som si hodila Arnoldy a neviem čo, takže to telo je strašne vyšťavené a je to cítiť a chcela by som dať pauzu, ale ja ju nedám. Takže som sa rozhodla, že po tejto súťaži určite nepustím tú váhu vyššie, ako som ju pustila teraz po Vianociach v podstate. Takže nepustím tú váhu a idem ďalej a jedine takto zlepším. Ja viem, že máš kolem sebe hodne lidí, co ťa podporují, tak určite môžeš poďakovať, pretože si to zaslouží. V prvom rade by som sa chcela poďakovať môjmu sponzorovi Skydeck Nutrition, ktorý ma strašne podporuje, úplne chválim ich prístup a teda ľudský prístup, som veľmi spokojná, že som to, môže byť v tomto týme. Chcem sa poďakovať môjmu priateľovi, teda snúbencovi, ktorý vždycky pre mňa stojí, ako jediný mi veril do poslednej chvíle, že ty to dáš, baba, ty to dáš a ja ti verím a viem, že ty to dáš. Takže on ma tak úplne že naštartoval, že áno, tak dám to, predsa, musím na tom Slovensku predsa byť. Chcem poďakovať môjmu trénerovi Marianovi Čambalovi, za všetko, takisto za jeho pomoc, za jeho rady. Dúfam, že ideme ďalej. Takisto má tu na svoj prodebut, tak verím, že to skončí ešte úspešnejšie ako môj. A ešte chcem poďakovať mojej rodine, mojim známym. Moja rodina vždy pre mne stojí, ocino mi neskutočne fandí aj teraz, pred chvíľočkou hneď mi volal, všetko ovláda, všetko sledujú cez net, sestra, mamka, psíkovia, všetko. Čiže rodine určite a mojim priateľkám. Veľmi, veľmi a všetkým priateľom, ktoré, a hlavne fanúšikom, ktorí mi fandia, neskutočne na Facebooku, píšu mi komentáre a priania a veľmi si to cením a dávate mi neskutočnú silu, čiže ďakujem všetkým. Ja vidím, že máš ešte hrozne moc energie, ktorú potrebuješ dostať ven, tak ja bych ťa poprosil o 3-4 pozy pro naše diváky. Mm-hmm.